Ilang ko na timpo na bagay sa gundana, kna o kapamikir ko pn, kani katangapagana, ana ganding, kna tamoy di ko pikir na, kamawatan ko na mangkola, di magisa so soratan, ang kapakola, na pababa na di ko makandita, kano pala a kalinani, ni manggi ginawa, sa makono sinapotan, di ago na tondon sa dangalin, na sabalangan ago, karanan sino a pandangan, dai ka o siyati, isa karanan a kakagonin sina, kano pala a kampilan na, kna i aya pn pakagatamboana, iman sa ginawa ngani kangana, na madrn a kisag-isag, apiya kompal si kagayan, na mindalil a kimapet, na yopang ko na tarangel, go kna si pagizanin, kna na bo makamasingalaw. Hanggang tika ko na nang gigi hamidian kapagdagatan. Mas tinagal ko man so ari, pangaliputan iyan, ikato, oro po, jadi pamaganato. Natabi sa screen, ito. Ago ni dn a patondoni, ina ina tangga tanggolianin, ina nano para ko longin si, ina paro aya kampinginan, ina katonda sa tawanin, na marino di mapikil, kamakamala ko taw, o makangaya ako, pagadagal ka, ya na tinigibaikan, na adn a manga ingidong dn, atawa a kapangalay dn, na sinamondong a darondan, kagirangan, nin sabap, tambo ko na nakasondong, kapabangaayaw pangalam, sa langgaman sa pagingd, na da pamon na kabanday, kagirangan, nin kangadan, tambo ko na nakasondong, kapapangalam sa bilang, nga mapanagari, makopon, ni kinasondong a pangalay, no kapadsasabili na, na niya ko da matalima, na ilagid ako dn, sa opama ako na langgaman, na oya ko bo langgaman, na ninakatadaw sa panday, ina niya pantamoy makoko, ko minoka kertasan, na go ako baana, longgadang, mananawantawantangan, sa opama ako langgaman, langgaman na rangadang ko, na nakana sa landasan, kakna man a pagagama, ko gaya atin ko paganay, lima ti landasan. Di ka pagkataw milandasan. O, ito ko, ibagi dyan milandasan. Marakl i landasan. Marakl i landasan na. Itawanan siya na kagagaw mandali giray. Niya tata papagkanan ina boli. Boli na sara. Ang kabli sinamba ni dia makadasang yawa. O pndaling pndawa. So katakar pndaling ko malabong a kapompong. Kasapolo ka domaling. Na isa na ako sa lka, ni makato sa ko bayag. Siyo ka pamangndong a sapolo ko a tampal sa di ko kapanganda a di. Ngani, kando ko pampangandaan ginawa na. Kami eka na ka, na angka pn a kaloyod, sa mana mi sinapotan. Kagiya sabot ako iran. Opama bo ka bagas, timpo na kazikota, da ba reta saligan, kanan ba reta saligan a bagas a sinapotan, labi pn o kambagawid, mona po ka krisis, labi dn o mananang, da mo iyanga pamolan, kanan reta pazaligan ka bagas a sinapotan. Ngani, tambo ko ipagawal ni so katakasan. Pndaay na ka, apiya idawan ka, na di ngka makowa tindg, imako panggagatan, iginawa ngka beka, kando ko panagkapikir i kapanganganda ko longka na ngka pamolan a loyod. Sa bagas a sinapotan, apiya pn iyan sa lagay angka na anyatan. Dagan da sii sa diwang, di ka na makatampat a mataan a kanggaling, na di ko matalikodan, ikinanggiginawita, kamalangan ko kanatan ka na lambo sa pandapat i ba sa timan a gagaw, paya ko pangangandan, ka na kasarapakan idal, i ba sa timan a gagaw, agaraganin so lapal, Garigiin so sabot, sokotin so giyalala ko pasodan o hidayah, pontiyo ko rahasiya, ipnsasambayang ko ni o magkawin ko sa kana di ko mabaloy sandit a didi. Anak ako. Apiya to mama ko di makadasal ngandong. Kagaayan, da ko ibalat tindg, niya ko bo makabanay sa babay ko na sinibekan. Opama bo ka ayam, mana bo ka binatang a sa kapilandok, into na sa kandok-kandok ka gabon. Yo, makakatapay, da ko mapiya tapayan. Na, ndo ko magagan kena mato sa meri sa ipanganganonan ka. Pamireke ipendomana, na da mapiya petapayan. Ika, ika, da mapiya tapayan. Da mapiya petapayan. Da mapiya tapayan. Kena ami mapiya tapayan. Kena ami mapiya tapayan. Di na baga sa singapotan, katapayan on so kilap, bongga ka o mapita, radyo magar mapita. Mona aden o ya toman, makaranda bisan angka na pambakabongga ka, kamami sa yari tapen, ingkaradan timbirayan, isa mana tapen niya. Di, ama sa mura yara tapen. Di, kani mambobolingan ay, di ka na nangadi. Di, pantag manan sa palay, ipayo-payo nang kakayang kapasita lima, aga na tanggopan sa kasasawa pimbo sa palay. Palay a nakasondong. Palay a nakasondong a sinamondong darondang ka di mapopolingan ay. Maana mo di ramondang o salakawan sa betad. Ya ko bo makaidsa sa babay mo na si Bekan. Ndo kemba si Bekan, ngimbe na sinongan ka. Ula-ula ilalaga lingga na ni ginawa. Garata sa wata ko pan. Sampai renda sa gona, ngimbe o lalangan ka na lingga ko sa kanggalinga di masokat i pandi ko lalakawan na sanang. Ande, ende, o sa kami kalendang, da na magkalendang ko na lingga ko sa radang ka. Kanya ko na magkalendang, di ko liko ka na tani palay na kasondong o di ko kapangatasan. Ande, ende, ande, ende. Kairingayan ko di palay na kasondong. Ande, ende, mona po na karondang. Kaginayan sa lagalabi panomitaw a kakapangino. Anda ka bongka na ba so palay a tali penday buwan on. Na o di mapakakani atawa ka makompay. Na anda may malalayon na kinatawan a palay, tawa kinasondong inaranan kinapelisin, opama ka mbalat. Labi ko magogolang ko di na mapakakani na kaokitan a dagan. Sana pa na kadalem. Na niyan i kaayatan, sa kaya na na ipit. Niyan i ka, di, niyan i katolayonan na sisiman na patobiyal. Panakaban na dompa o da masama onori ka o kapi mapalanang ka kolingin a kasondong ka tali penday ko ano, di na ka sa ipa inabongkasan a labo. Pagkakango ng buwan, mga pengin na muli dun sa ginawa ka. Pagkakango ng kinatano ka lang naman, kung i-break. Na sino yung mga sa sikreto? Paibawi-bawi lang. Kapabawin ko, nagkakaroon ng mga pangaroon. Kapikila ka ba, ikan. Opama na mitoman, palalayonan ngka, maminsarang ka man i namba a palin ngka, pepangandaan ako sa, ande, ende, di na mapakakani ka, di na makowa a basang kailangan ngka ayatan, panakaban na dompa, indi, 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 niyan ngka sura-suran, di na makowa a basang ka mabakariban na ngka, bunga di tumba ka. Kolingin a kasondong a da na sama onori ka ni prapelak bagat. Ende, ande, ende. Niya ko man a matinang o ipakatasan ka rin sa langgaman na lima tinilandasan. Ende, ende. Kaginayan i kapiya inya ba a langgaman ko, komawi ta komawa ama ko pakamoya ka kaopama i kapiyaw. Di pa man makataraya a ngoni sa tinipi. Ende, ende, ande, ende. Niya ba a langgaman ko, kasaligan a ba na kasya sa kapabulota. Indi, indi, apiya pandawa pala, oman ipabulota mo sa aken a galing ng kakalilinian, tabi ka, oman ko ipagkata sa masunggiling aki, kung kamuni pong salinakan. Minonaan ba si mona ba ikan, matagid sa tagikan, a malambag a tagikan, kami a ba kisara, makasa a tagikan. Indi, indi, ipagkalangatan ka di oman ka, kogikan a sakaya bonso ko ka ba. Indi, indi, kakasalikan a ba na katagikan sa midsaya, pagaya ti ko paganay. Indi, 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 na oman ko pagagi kandngandng na matokokap na mamoyag. Pangnin ko gii ka, ipakatasang ka o laki ko a palay, matag ka kasondong a darpa ka lontana, makidi ko basa, siya ko sa kapagoni, di ko pagoni, ka makin ko ipatimbang, ka itang ko sa pariyang, ka makin ko basa, o kay pamasa ko bekan sa sarani panamolan. Lomakaato, di mo bobolinganay, labi si Salahuddin a niyan i paninindangan. Masawa nga sa gikat ka mosog sa kalipapa, masandang a logsi mangka mato sa rata mo di sa pijandawa ka bolan. Gamanata ko manang kamaringan ko pene kalungkong ko paganay, kadir ko kano na angin para sa insipa, kaya ko nindarondangan. Timpo na gay sa gona ka ipanilatila sa ginawa ko kalipon. Gaya timpo paganay a da ko imbalatin na kita talilingay ko. Ih, nagtatampo ka na ng maraot, eh. Ih, jadi ka na? Ih. Sana all. Lilang ako na kalungkot ko pa, kabila ko kang Rontana ka mambanag, randana ka makikinag ka mimbalingan so dagan, mitsogo ka ralam ko tamparan a ginunting, tamparan a linokisan, ka di bo mbobolinganay, tampo na kambalingan ka lomoy na mapataman, mobe mapadsomala. Ano ko na tayo, kaya ko niya pagiginaw na makabangamot, ano ka na niya, makawa sa sakit, taligamot, apa na tito. Ate na mo, balikan niya ang mga tao, may kaniya pansabapan. Ano niya, papatuma ako, kakao, tarasan yung ganito eh. Ano, ano? Ate, ate, mga sagara. Sagara payo pa si makapaningan, kan, makawa sa kakakuan na, ikon. Nagkagina ko papajoma ako, pijang pa man di bisa ra payo pa. Makapaningan. Talaga, wala ka buang-buangan buka. Narargaan ka na? Sigurado. Pangilay ko. Ano, di na tayo, inawan ka sa mga ugat ka. Ulala. Pagampagani dn. Ayo ka na linaon ko so saudagar a babay. Mibal sa midsipata. Kabiwangan ako nindong ka magkakaranda mimbon so na makasagaragay. Mata ka pamandapatan na nambo na kadtakan ako kadalo mabuka kasa. Aya ako kapambalibasa, ayo ka na linaon ko, inaon ka garimon. Andi, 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 sa mana bo ka masukat, atawa ka kasurot sa mawila sila dn ngka, na uwa dn parijama, tawa ka pasanongan, sa bonga singira tiga ka panginoon sa tiga. Andi, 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 na paramangka sa pantar, payag ka sa di bnar, kaya ko ba niya kahanda. Timpo ba niya sa gona, mimbalingan so dagang ka padsisino ka tangko di kambalingan o gona, mitsogo so kadal makapag-, indi, indi. Kapanginagi ko pon i kambalingan o ganay, paganay so ngoda i gamona i sagaraga sa paganay ta pinsana, ka oman ko malo ko di pinsana ta ko mona, na kalima na bonsi, na kanama na kandado, na kasampi ko Nabi, di pala sa di pantag ko bangawan na masagita, kiyapat ka kasiyampan sa kiyapat a marantang. Ane, ane, gona a tapandoni. Niya ta pintari koran, pandite na kakinega, ane, ane, o ta ba papunto sa ili, ane ta paganay, ane ba na punto sa na apiya ngibo a lami, di ko malamba sa lalaga, ilangita sa diwang i pandapat a mimbagan, asal a di magiba si kapaggiginaweta, niya ko ane kahanda sa ginawa na kakori, anan pon sa midsama a gago sa kapagali, pamasarindo ka gon sa bolodi ka sa limo, sa kanagalingan ka, sa piya pamabongilag, piya pamabomanipi sa isarata na ko kon sa diri ko ikasimpang. Ane, ane, na ikadadag ko sa rata ka pamamikil a kabay, oyan na malalayon, madadaga ko sa rata, dadan kinapalisin, sa nan kapatogin ane di ane ta ko mona sa niya dowa no kanggaling a mata ka bona kapandi ida sa lindo kilalaga. Ane, ane, di ako ngka idowanan, dadan kinapalisin, sa nan bala pantag i sa lago kapagali sa dowa na ilmo ko kamata na kasilano. Dasal kiginawa, sa lindo no kanggaling, tambo ko ipambanay, timpo banay sa gona, owanan ka ako nang kana, ane, ane, sa lindo ka ampay ka sasakan na galing nang kakamana manami saki, tambo so yanin sa lago, timpo banay sa gona, di ako bon ka ayatan, di ako bon patamanan, kapanaligid sa mimbar so taliman no kaliyo. Ane, ane, taliman no kaliyo, ngga ka kapaginagin, impo di kalalakawan, impo di diyanin, impo mona, bagari sa bonoan so kayampo magilas, niyan inanto kahanda a pansisinurotan din, moli ta pon so paganay, di ako bo makaawal sa babay mo na si Kori, o iyan i bo kaadan, iyan ka di kapasanong ko na makasagad a gay, pagpangandam ka pon sa sangka makatakana sa lalayon sa tinde, lalayon ka sambalan sa bokol a kalandaman, Kori da ka mangandam kaya ko Sana sa lata, ginawa ngka kaligon. Andi, andi, na kabayo ka go sa kasan iya, wala pala bayo ka, inandaw, inandaw, pigilan ka, inandaw ka, andi, andi, gago ko sa radan ka, do kalama ko, inandaw, kasi sa ka sabi ka lay, matay ako mimbanal, sa ko makanggugunaw, isa rin dono kanggaling sa matagopan sa ulian ka di kena ko kalipatan, sa ko bupata ka na ani ginawa ngka kori ko kadalem ako kakasa, da ka di katarang reka sa ko pakanggugunaw, lomba a ladan angka, apiya na ka sika inga iliyo ko bon sa sanggay, lomba a ladan angka, pisampang ka na tanto na indi, indi, iliyo ka sa antangan, sa ko seka isanggay sa paromani sa diri ka lemban o langinan ko alalayon sa inalan, tatap sa inantara, pembobosan sa kamota, di ko pasarindawan, apiya pandaw a mamota, di ko pagarangkatan, apiya daw a kanayo, kaisan ako sa leka, matolang ka kori, andi, indi, naradan kinaporisin, opama bo ka samban di ko ndi mataneng ka itago ko man sa bola sa ko sa kinandaro ka oman bo na kaloleng, bobosan ko sa kamota, oman bo na kaloleng, labi manalantalang i alongan a katanto ko ba kiringan o palaw ka, indi, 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 soran ko sa kanayo ka asal a di kemalas, di mo popolinganay, kapanginogonan ko ka sa lago ko na samban ka opama no mamayo i leta kanayo rimba, di kena na pandayan ka ipananggila sa iyo katanto na minamadadi, indi na, indi, indi. Di ko kapamandapat i sa rindo o kanggaling. Andi, indi, sa sambo makatakana. Andi, indi, sa matago ko sa ulian kaya ko lompat tindagan. Andi, indi, di dalinding sa bila ka, di landing sa manipis i kanggiginawai ko sa. Andi, indi, tamboro na niya ko karaka agama andam sa rondangan ako nang kanayang ka kamaayatan. Andi, indi, na sangka mo sa luwas ka kapanginogon kaya karupa di dagi, piya pa lima ilembong. Domarambak i badan, piya pa na milowasan manga begi ginawa na di kalapis sa di kapadsarowasan ka sa kipipila di badan. Ibarat a kandita, awa ka managini sa pijang ka pito lapis sa sisinolotan ko goni sa kitampal i badan. Ay, Aya maana ingko, aya ko pamanotolan na imamasala ko sa longka sa pakaliyakan sa kinona sa walay. Aya ngka kaayatan, indi, indi, opama ko kagiya sa apiya kapito lapis a sisinokatan ko goni sa kitambal ki nyawa, aya ko lon paltanan, kapanginom ko lon, indi, indi, apiya panalapisan sa kipimbil ki badan, ta manga bongko ilek a sipisipitan ko. Kagina anan to di ka malingin buwaya. Pero mabobong a sipitan ko. Ano talawa bilang a sa bongko ilek. Dai niyo. Dai niyo magawa ni kagina masa. Katawan ko wali ni ito, inubang sa bunga mawag. Aw. Di niyo ginanay ka. Danggaw ba ito, minibana sa bunga mawag. Apiya ko makajigara, ayo ka ba pamantag. Sama kapantiyan ko. Bagi masarap din kami. Jam.